Nunatsinni timersuutini pingaartinneqarnerpaat ilaanniittoq. Amerlasuullu qilanaarisaqqisaat, tassa arsaalluni pissartanngorniuttarneq, ukioq manna pisinnaajunnaarpoq. Soorunalimi anguniagaqarnikuulluni taassuma tungaanut piffissarujussuaq atornikuulluni. Akueriminaatsorujussuuvoq unitsinneqarneq. Pingasunngornermi juulip 29-ani Qanorooq aallartippoq. Aasarisseruttornerani angallannermut tunngasunik nutaarsiassiinitta naalernerani aamma sammisaqassaagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli qulequtarisarput aallarniutigeriartigu. Isikkamik arsaalluni nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnissaq coronapeqqutaalluni taamaatinneqarpoq. Taamalu kingusitsigisumik taamaatitsiinnarneq Kangaatsiami FC Aqissimi arsartartumit B-67-imilu sungiusaasumit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Holdit arfineq-pingasut isikkamik arsaallutik Ilulissani aggustip qulingani pissartanngorniunnissaat piffissaq aporluinnaleraalu ippassaq taamaatiinnarneqarpoq. Vi har ikke haft nogen deadline til, hvornår ved vi noget, så det Qaqugukkut paasiseqarnissatsinnut ulluliisoqarnikuunngilaq, taamaammat susoqassaneranik nalorniinnaavinneq uagutsinnut assorornartorujussuunikuuvoq. Ilumut taamaattoqassava imaluunniit naamik. Kingusissukkullu taamaatitsinissamik aalajangertoqarnera nukillalaarnartorujussuusoq FC Aqissimit pissartanngorniunnissamut anguteqataasoq oqarpoq. Soorunalimi anguniagaqarnikuulluni taassuma tungaanut piffissarujussuaq atornikuulluni. Akueriminaatsorujussuuvoq unitsinneqarneq. Pissartanngorniunnissaminummi anngukkumallutik piareersangaatsiarsimagaluarlutik Kangaatsiarmiu nassuiaavoq. Taavalu piffissaq anna atorsimasarput, tamatta ataasiakkaatut annaasaqarfiginikuuarput. Ilai sulisartuupput, ilai aalisartuupput. Taava taanna piffissaq atornikuuarput, immaqa nalunanngitsumik tamatta suliinnaanngitsoq. Nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerit ukioq manna aaqqissuunnissaannut Namminersorlutik Oqartussanit akuerineqanngitsut kalaallit arsaattartut kattuffiata Facebookikkut ippassaq nalunaarutigaa. Det er rigtig, rigtig ærgerligt, og vi er meget ked af det. Uggornartorujorujussuuvoq. Tamanna ajuusaarutigisorujussuuarput. Isikkamilli arsaannermi pissartanngorniuttoqassappat coronamik tuniluuttoqaratarnissaa aarlerinaateqarpallaartoq corona pillugu aqutsisoqatigiit KNR-imut mailikkut allapput. Nunatsinnili aaqqissuussinernik annertuunik taamaatitsisoqarnera akerlianillu nunanit allanit nunanullu allanut angallannerit ammaanneqarneri inuiaqatigiinnut tunulliussinerusuusoq arsaattartoq isumaqarpoq. Uannut isumaqarpoq, inuiaqatigiinnut tunulliussinerujussuaq. Soorlu nunanut allanut ammaassipput kisianni inuiaqatigiinnut mattussillutik. KNR-ip peqqissutsimut naalakkersuisoq Anna Wangenheim sapaatip akunnera kingullerli sisamanngornermi tamanna pillugu oqaaseqartinniarsarigaluarpaa iluatsinngitsumilli. Politiit Nanortalimmi coronavirusimik tunillatsittoqarnerata kingorna misissuileruttorput, paasisimasaqarnerulertigatilli oqaaseqarusunngillat. Nanortalimmi coronavirusimik napparsimasoq peqqussutinik malinnissimanngitsoq KNR-imiit ippassaani oqaluttuaraarput. Politiit corona pillugu inatsisit unioqqutinneqarpata akiligassiisinnaatitaapput. Nanortalimmili pisumi qanoq pisoqassanersoq suli oqaatigineqarsinnaanngitsoq politiit KNR-imut allapput. Nanortalimmi coronavirusimik tunillatsittoq ataaseq tallimanngormat paasineqarpoq. Taannalu umiarsuarmi ilisimatusaameersuuvoq. Naalakkersuisut nipisattassiissutit qaffaaviginissaannik suliaqarnerannut Naalakkersuisut siulittaasuata suliamut attuumassuteqarsinnaaneranik apeqqut pillugu Allakkiaq oqaluusereerlugu Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaannit nassuiaatiliortoqarnissaa aalajangerpaat. Suliaq suliallu ingerlanera erseqqissaatigissallugu ataatsimiititaliamit kissaatigineqarnera nassuiaatiliornissamut tunngaviusoq ataatsimiititaliamit tusagassiuutinut nalunaaruteqarput. Nassuiaat suliarineqareerpat Inatsisartunut ilaasortanut tunniunneqassaaq, taakkulu naalakkersuinikkut kinguneqartitsisoqassanersoq aalajangissavaat. Angallattoqarnerulersinniarlugu Naalakkersuisut aningaasaliineratigut billetsit aggustimi septembarimilu 35 procentip tungaanut akikinnerulernerat aqqusinermi naapitatta utoqqasaajunerusut atorluarusuppaat. Massakkummi billetsit akisunerat angalarusukkaluarlutik aporfigisarpaat. Aggustimi septembarimilu silaannakkut imaatigullu angalaniaraanni billetsit akikillineqangaatsiarnerat aqqusinermi naapitatta atorluarusuppaat. Tassami nikikkusunnarporluunniit atorluarimagaanni. Tassami akikillineq pisisartuulluni imaluunniit ilasartuulluni iluassaaq. Qujanarpoq, kisianni uggornarpoq massakkut billetsisereersunut atuppalunnginnami. Angalaniaraannimi billetsit akisunerat peqqutigalugu apersukkatta ilaat ukioq manna suli nikissimanngillat. Billetsersineq atuaraanni akissaarnermik. Taava unittarama. Naamerluinnaq tamaaniiginnavippunga. Ukioq manna coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni angalasut killeqarmata Naalakkersuisut angalatitsivinnut Air Greenlandimut, Disko Linemut, Arctic Umiaq Linemut allanullu aningaasanik ikiorsiissuteqarmata billetsit akii 35 procentip tungaanut akikillineqarsinnaalerput. Assersuutigalugu Qaqortumiit Nanortalimmut billetsi 291 koruuninik akikillimmat tamanna atorluarneqarusuppoq. Nanortalimmi ilakka ornilaarlugit. Pilerivugut ukiassamut Narsamut ernitsinnut ornigittarnissarput qaneqimmat. Soraluara. Pulatta Olsen aasaq manna Nuummiit Qaqortumut feriareerluni billetsit akikinnerulermata angalaqqinnissaminik eqqarsaatersuuteqalereersimavoq. Takussavarput, qaammatit marluk sitsit ilanngullugu taamaanniarpalukkamik imaassinnaavoq pileritsattoqartoq avannamut. Suu. Sumut? Asukiaq Avannaata ilaanut weekendertoqarsinnaassaaq immaqa. Billetsit akikinnerulernerat aqqusinermi apersukkatta aamma atorluarneqassangatippaat. Neriuppunga atorluarneqassasoq akikillinera. Billetsit akisupput taamaammat ukiorli maanga billetsit pisiarivoq. Ila siumoorluni billetsisigaanni akikinnerumaat naammattoorneqartarmata. Suu. Aasaq siorluarisi. Disko Linemut ilaaniaraanni meeqqat utoqqaallu affaannarmik akiliisarallassapput. Meeqqat suli marlunnik ukioqalersimanngitsut akiliisassanatik. Air Greenlandimi aamma billetsit takussimik taaneqartartut ilaat akikinneroqisut aamma pisiarineqarsinnaallutik. Angalanermiiginnassaagut. Ukuali angalatuut covid-19 peqqutigalugu akikillisaammik pinngikkaluartut naggasiutigissavagut. Aappariimmi Kielsenikkut nunarsuaq kaajallallugu angalasimagaluarlutik nulia aatsaavissuaq Qaanaamiippoq. Meeraalluta Innaanganersuarmiunik taasakkagut Inughuit atuakkami tusaamasakka kiisami tikippakka. Angalatooq Dorthe Kielsen tikitani pillugit taama oqarpoq. Dorthe Kielsenikkut uinilu Jens nunarsuaq kaajallareerlugu pilersaarutertik malillugu tissiartaamminnik takornariarlutik ataasinngormat unnuakkut putsileruttortoq Qaanaamut tikipput. Angalatoorsuilli takusarpassuaqarnikuugaluarlutik nunagisaminni takornariaapput. Pujuillattaarami sukkut tamaani taava nunarsuaq taanna atuakkanik takunikuusaat tusaamasaat isigisinnaallugu sineratsigu. Appaliarsuit taamani tuusintillu appallu eqqaqqutsiinnaavillugit, eqqatsinniiginnaavit pikkunarami, killitsittariaqarluni imaat. Tassunga Innaanganersuakkuukkatta. Dorthekkut uinilu putseqisoq Qaanaap avatinnguani kisarami arajutsineqangajassimapput. Aqaguanili ullaakkut pujuilersorlu umiatsiaq takkuppoq tikilluaqqusiartorluni. Angallat qaavani tiitorlunga aquuteralannguaq takkukkami. Tassa taakkua majuaqqusipput mattattoriartoqqusillutik qilalugarsimallutik. Nuannersumik inuit aatsaat takusat taamanna inussiarnerlutik pinera nuannerami. Soorlu ingerlunga nuannaaleraangama qamuuna tikilluaqqusaasutut misigillugu. Nunatta avannaarpiarsuani inuunerup allaanerunera assigiinngitsutigut qularutissaanngilaq. Soorlu Qaanaami qilalukkat ulluinnarsiutaanerusut nunatta ilarujussuani takornartaapput. Tamannalu Dorthep aamma ima alutorsarluni eqqaavaa. Inuusuttunnguaq immaqa 15-16 ukiulik tigummigamiuk tuugaarujorujussuaq 2 meteri imaasinnerlugit, luuangitsigisoq. Nutaajungaarami tuugaap mannguat tungaanut suli aagasattoq. Assut alutoraa nalinginnaarpasilluni soorlu immaqa illoqarfinni allani inuusunni taamani ukiut løbehjulit tigummisinnaavaat kisianni uuma tuugaartuat tigummigaa assut kusanangaarami narloreqqissaartoq. Dorthekkut avannaarsuaniinnerminni Pituffik alakkarusukkaluaramikku itigartinneqarput. Taamaakkaluartorli qaqqaq ilisarnarluartoq takorusutani takornariarnissaanut akuerineqaramik orninniarpaat. Tun tassa, qaqqaq uanga aamma qaqerusukkakku. Taavalu Thule Airbasemut qinnuteqaraluaratta, hjemmestyrikkoorlugu, tulannissatsinnik kisianni itigartitaagatta. Kisianni allassimapput, Tundassimut pisinnaalluta. Tassa Tundassi qaqiartorumaarparput sapaatip akunneri una naajartornerani. Taava tassa qujammukaarsut aallarumaarpugut. Kjeldsennikkutulli angalassaguit silassamik ilimasaarut takoqqaartariaqassavat. Aqagumullu ilimasaarut naggasiutigeriartigu. Qaanaami seqinnilertassaaq seqinnernerulluniluunniit, taamaattoq putsilertarsinnaalluni. Unnukkut nuianerulissalluni tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmit Nuuk tikillugu seqinnilertassaaq sumiiffiit ilaanni nuianerulluni kiisalu putsilertarsinnaalluni. Pingasut qulingiluallu akornanni kiassaaq. Paamiuni Kujataanilu nuianerussaaq siallilaarluni. Paamiuni atoruminarsiartuaassaaq aammali putsilertarsinnaalluni. Sisamat qulingiluallu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuianerussaaq seqinnilertarsinnaassallunili. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuianerussaaq pujorluniluunniit. Ullup ingerlanerani erseqqarissiartussaaq seqinnilertarlunilu. Tamaani sisamat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tassalu ullumi pingasunngornermi Qanorooq. Aqagu taamaalippat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.